Oreste, le joueur des Euménides. Athéna, c'est à moi de prononcer la dernière. Je donnerai mon suffrage à Oreste. Je n'ai pas de mère qui m'ait enfanté. En tout et partout, je favorise entièrement les mâles, mais non jusqu'aux noces. Certes, je suis pour le père. Ainsi, peu m'importe la femme qui a tué son mari, le chef de la demeure. Oreste est vainqueur, même si les suffrages sont égaux des deux côtés. Donc, vous à qui ce soin est remis, retirez promptement les cailloux des urnes. Oreste, ô Phoebus Apollon, comment cette cause sera-t-elle jugée? Le char des Euménides, ô nuit noire, ma mère, vois-tu ces choses? Oreste, maintenant je finirai par la corde, où je verrai encore la lumière. Le char des Euménides, nous serons à Villiers, où nous garderons nos honneurs. Apollon, comptez bien les cailloux, étrangers. Respectez la justice et ne vous trompez point. Si une seule voix est oubliée, ce sera un grand malheur. Un seul suffrage peut relever une maison. Athéna, cet homme est absous de l'accusation de meurtre. Les suffrages sont en nombre égal des deux côtés. Oreste, au Pallas, tu as sauvé ma maison. Tu m'as rendu la terre de la patrie d'où j'étais exilé. Chacun dira parmi les Hellènes. Cet homme Archiane est enfin rétabli dans les biens paternels par la faveur de Pallas et de Luxias, et aussi de celui qui a accompli toutes choses, qui m'a sauvé, plein de pitié pour la destinée fatale de mon père, quand il a vu ces vengeresses de ma mère. Pour moi, en retournant dans ma demeure, je me lie à cette terre et à ton peuple par ce serment, que jamais, dans la longue suite des temps, aucun roi d'Argos n'entrera la lance en main dans la terre attique. Certes, moi-même, alors enfermé dans le tombeau, je frapperai d'un inévitable châtiment ceux qui violeront le serment que je fais. Je rendrai leur chemin morne et malheureux, et je les ferai se repentir de leur action. Mais si les Archiens gardent la foi que j'ai jurée à la ville de Pallas, s'ils combattent toujours pour elle, je leur serai toujours bienveillant. Salut, ô toi, Pallas, et toi, peuple de la ville. Puissiez-vous toujours accabler inévitablement vos ennemis, puissent vos armes vous sauver toujours, et toujours être victorieuses. Le choix des Euménides. Ah, jeune Dieu, vous avez foulé aux pieds les lois antiques, vous avez arraché cet homme de mes mains, et moi, couverte d'opprobre, méprisé, misérable, enflammé de colère, aux douleurs, je vais répandre goutte à goutte sur le sol le poison de mon cœur terrible à cette terre. Ni feuilles, ni fécondité, ô justice, te ruant sur cette terre, tu mettras partout les souillures du mal. Gémirai-je? Que devenir? Que faire? Je subis des peines qui seront funestes aux Athéniens. Les malheureuses filles de la nuit sont grandement outragées. Elles gémissent de la honte qui les couvre. Athéna, croyez-moi, ne gémissez pas aussi profondément. Vous n'êtes point vaincu. La cause a été jugée par suffrages égaux et sans offense pour vous, mais les témoignages de la volonté de Zeus ont été manifestes. Lui-même a dicté cet oracle qu'Oreste, ayant commis ce meurtre,
ne devait point en être châtié. N'envoyez donc point à cette terre votre colère terrible. Ne vous irritez point. Ne la frappez point de stérilité en y versant goutte à goutte la bave des démons, implacable roncheuse des sémences. Moi, je vous fais la promesse sacrée que vous aurez ici des demeures, des temples et des autels ornés de splendides offrandes, et que vous serez grandement honorés par les Athéniens. Le Shrare des Euménides. Ah, jeune Dieu, vous avez foulé aux pieds les lois antiques, et vous avez arraché cet homme de mes mains, et moi, couvert d'opprobre, méprisé, misérable, enflammé de colère ou douleur. Je vais répandre goutte à goutte sur le sol le poison de mon cœur. Terrible à cette terre, ni feuilles, ni fécondité, ô justice. Te ruant sur cette terre, tu mettras partout les souillures du mal. Gémirai-je? Que devenir? Que faire? Je subis des peines qui seront funestes aux Athéniens. Les malheureuses filles de la nuit sont grandement outragées. Ils gémissent de la honte qui les couvre. Athéna, vous n'êtes point dépouillée de vos honneurs. Et, déesse irritée, dans l'amertume de votre colère, vous ne rendrez pas stérile la terre des hommes. Et moi, ne suis-je pas certaine de Zeus? Mais qu'ai-je besoin de paroles? Seul, entre les dieux, je connais les clés des demeures où la foudre est enfermée. Cependant, je n'ai que faire de la foudre. Tu m'obéiras et tu ne lanceras point sur la terre les imprécations funestes qui amènent la destruction de toutes choses. Calme la violente colère des flots noirs de ton cœur, et tu habiteras avec moi, et tu seras pieusement honoré comme moi. Les riches prémices de ce pays te seront offerts dans les sacrifices pour les enfantements et les noces. Et désormais, tu me remercieras de mes paroles. Le Shrare des Euménides. Moi, subir cela? Moi, l'antique sagesse, habiter mes prises sur la terre? Oh honte, je respire la colère et la violence. Hélas, ô Dieu, ô terre, ô douleur, quelle angoisse envahit mon cœur. Entends ma colère, ô nuit, ma mère. Les ruses des dieux m'ont enlevé mes antiques honneurs et m'ont réduit à rien. Athéna, je te pardonne ta colère, car tu es plus âgé que moi et tu possèdes une plus grande sagesse. Mais Zeus m'a donné aussi quelque intelligence. N'allez point sur une autre terre, vous regretteriez celle-ci. Je vous le prédis. La suite des temps amènera des honneurs toujours plus grands pour les habitants de ma ville et toi. Tu auras une demeure glorieuse dans la cité d'Erechteus. Et tu seras ici, dans les jours consacrés, en vénération aux hommes et aux femmes, plus que tu ne le serais jamais partout ailleurs. Ne répands donc point sur mes demeures le poison rongeur de tes entrailles, funeste aux enfantements, et brûlant d'une rage que le vin n'a point excitée. N'inspire point la discorde aux habitants de ma ville, et qu'ils ne soient point comme des coqs se déchirant entre eux, qu'ils n'entreprennent que des guerres étrangères, et non troupes éloignées, par lesquelles est éveillé le grand amour de la gloire, car j'ai en honneur les combats d'oiseaux domestiques. Il convient que tu acceptes ce que je t'offre, afin qu'étant bienveillante, tu sois comblé de bien et d'honneur, et que tu te
et que tu possèdes ta part de cette terre très aimée des dieux. Le choix des Huminides, moi, subir cela, moi, l'antique sagesse, habiter méprise sur la terre aux honte. Je respire la colère et la violence, hélas, ô Dieu, aux terres, aux douleurs, quelle angoisse envahit mon cœur. Entends ma colère. Aux nuits, ma mère, les ruses des dieux m'ont enlevé les antiques honneurs et m'ont réduit à rien. Encore répété, en tout cas. Athéna, je ne me laisserai point de te conseiller ce qu'il y a de mieux, afin que tu ne dises jamais que toi, une antique déesse, tu as été dépouillée de tes honneurs et honteusement chassée de cette terre par une déesse plus jeune que toi et par le peuple qui habite cette ville. Si la persuasion sacrée t'est vénérable, si la douceur de mes paroles t'apaise, tu resteras ici, mais si tu ne veux pas rester, tu ne lanceras point ta fureur injuste contre cette ville et tu ne causeras point la ruine du peuple, car il t'est permis d'habiter cette heureuse terre et d'y jouir en tout temps d'honneur légitime.